Nihin ni caan ah Pathian bia i ruah khawhnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Nihin ni caan tawite kan ngeihmi chungah Pathian bia i ruah hna usih ti ka duhmi cu Jacob nunnak le Esau nunnak hi a rak si. Hi Esau le Jacob i an pa cu Isaac a si. Isaac cu Abraham nih a upat hnuah Pathian biakam bantukin a rak hrinmi hna fa, fa a rak si. Pathian nih Abraham biakam Abraham sinah bia a rak kammi chungah hrinmi fapa a rak si. Hi Isaac hi kum 30 le kum 7 a si ah nupi an rak halpiak i kum 40 ah an rak ṭhitpiak. Kum sau nawn kum 20 chung fa ngeih loin a um i kum 60 a si ah fa a rak ngei. Cu fa a rak ngeimi hna cu Esau le Jacob an si. Hi fa ngeih loin kum zeizah dah um kan ti si ahcun kum 20 chung fa ngeih loin a um tikah Bawipa sinah thlacamnak a ngei. Cu thlacamnak a ngeih i aa bochanmi cu a pa Abraham sinah Pathian nih bia a kammi Genesis 22 relnak 17 chung i van i van arfi zat le rili kam i thase zat khin tefa kan pek lai ti Abraham sinah biakamnak te kha a fapa Isaac zong nih fa an ngeih lo buin a pa thluachuahnak kha a rak i bochan i cuticun thla a rak cam tawnnak hi a si. Thlacam timi hi zumtu hna kan ralthuam le zumtu hna kan hriamnam pakhat a si. Thlacam hi aho paoh nih hin kan cam zungzal ding a si. Kan chiat a si zongah kan ṭhat a si zongah harnak kan ton a si zongah lunglawmhnak kan ton a si zongah thla kan cam zungzal ding a si. Hika hmun ah Isaac nih Bawipa sinah thla a cammi cu fa a ngeih khawh lo caah thla a rak cammi Bawipa rak kan bawm ko tiah thla a rak cammi hi a si. Hi thlacamnak kong he pehtlai hin Peter pakhatnak a ngan pathum relnak pasarih chung ahcun Nannih patung hna zong nan nupile he nan um tikah annih cu a del deuhmi an si kha philh hlah u. Cucaah bia nan chim hna tikah hmaizah tein nan chim hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu annih zong nih an co khawh ve lai. Hi bantuk hin um u law zeihmanh nih nan thlacamnak kha hna a hnok kho lai lo, hna a hnok kho lai lo ti. Cucaah cun thla cam zungzal u. Nan nupile kha nanmah nakin a del deuhmi thazaang a del deuhmi an si caah thla campiak hna u. Thla nan cammi kha Bawipa nih nan thlacamnak cu hna an hnawh kho hna hna an hnawh piak hna lai lo ee ti. Cun hika hmun ah Lok 18 pakhat chung zongah kan hmuhmi cu lungdong lo tein thla nan cam zungzal awk a si ti cawnpiaknak caah Jesuh nih hi bianabia hi a chimh hna ti. Jesuh bianabia chimmi zongah thla hi nan cam zungzal awk a si timi hi lungdong lo tein a rak chimhmi hna a si. Isaiah 45 relnak 19 chung zongah a rak chimmi cu zeihmanh hi nan ca thli a thup in a thli thup in chiami ka ngei lo ee ti. Nan ca kei cu nan bawipa ka si i a hmaanmi thil kha amah ning in a um lo tikah thla cam u law a hmaanmi kha kan fianter hna lai ee tiah thlacamnak kongah biatak tein hlan lio zongah thazaang pek an rak si. Nihin ni zumtu kan nun zongah hi thlacam nun hi zumtu nih zeitik caan poah ah thla kan cam zungzal ding a si. Kan thlacam aunak a kan latu cu Pa Pathian a si timi te kha hika hmun ah vun chim ka van duh. Isaac nih Bawipa sinah thla a cam tikah nau a nu nih a nupi nih nau a pawi. Nau a pawi tikah a paw ah khan a fak tuk. A fah tuk tikah Bawipa sin a halmi cu Bawipa zei ruangah dah hi bantuk harnak hi ka ton? Hitihin a si ko ahcun zeicahdah ka thih ko lo a ti. Nau a vun pawi tikah thi dengmang tiangin harnak a vun tong i Bawipa nih a lehmi cu sorry Bawipa nih a lehmi cu na paw chungah faphir an um i hi faphir hna hi miphun phun hnih an si ee ti. Cucaah cun miphun phun hnih an si caah anmah le anmah hi an i do hna ee ti. I hika hmun ah miphun phun hnih timi cu ahote miphun pakhat hika hmun ah Esau le Jacob an si. Esau cu zei bantuk miphun dah an si kan ti si ahcun Esau cu nihin ni ah Arab miphun pawl khi an si. Annih an umnak ah Muslim lawng te an umnak khi si. Arak miphun an timi khi Esau chungin a rak chuakmi an si. Hika hmun ah Jacob phun tu hi Israel kannih Abraham tefa hna hi kan si timi te zong kha vun langhter ka vun duh. Cutikah a paw chungah naute cu an vun um tikah nu nih a celh hrim ti lo. Sihmanhsehlaw caan te cu amah le mah te kha a vun ra i thlakua ni ahcun ni ni 207 a si bak khan fa a ngeih hna i cu fa hna cu Esau le Jakob hi an si. Hika hmun ah fa hna cu an vun ṭhang hna tikah Esau cu zeidah zei in dah a rak chuah kan ti si ahcun a vun chuah ka te khan misen te a si. Cun a tak hi hmur in a khat ti si. Hmur a rak ngei. Hmul sam bantukin a tak cungah a um ti si. Mah te kha aa dannak. Cun hi Esau cu a vun chuah bak ah khan anih nih hrilhfiah pakhat ahcun kum 33 hrawng an si hin annih cu Esau cu ram vaih a thiam i ram chungah hin ram cinthlak zong hi a thiam i hi ram vaih a thiam ram chung vialte hi amah nih hin hitihin siseh timi khi a ruahnak ah a rak theih dih i cuticun business tiang dirhmun ah khin a expert tuk cang, a thiam tuk cang ti si. I natein hika hmun ah a naupa Jacob ve cu ani cu innchung te ah hin a nu lamhruainak in a rak um peng ve ti si. A upa cu ramlak ah a kal i saka a thiam. Sa a kahmi hna kha ṭha tein inn ah a rak tlunpi. Cuticun a pa sinah khan hmunkhat tein rawl an ei ṭi hna. A pa nih sa a kahmi hna kha a vun hmuh a ei tikah khan thazaang aa la tuk, a lung aa hmuih tuk caah khan a fapa upa deuh kha a dawt deuh ee ti si. Cun a nu nih khan Isak Jacob te kha a rak i hruai ve, a nu nih mah te kha a dawt deuh ve ti si. I Jacob cu a nu ṭhithruainak ah khan innchung te a um peng i innchung a helhmi a nu rian kha ṭha tein a bawmh. Cun innchung ah khan hlanlio i Moses law timi Torah timi kha ṭha tein Pathian nawlbia kha a rak cawng i cu ahcun Pathian duhning a rak ṭhang ee ti si. Cun an peh ṭhanmi cu Esau cu ramlak ah a vun kal tikah anih nih cun biak ding kha zeihmanh a ngei ti lo i minung nih serchommi thing minung nih serchommi idolatry timi pawl a vun biak hna ti si. Cun thingkung thingkung nganmi pawl, lung nganmi pawl kha Esau nih cun a rak biak hna. Sihmanhsehlaw Jacob tu cu innchung ah khan Pathian nawlbia kha a vun cawng i Pathian kha a biak tawn ve ti si. Cuticun an rak ṭhan ning ti kha a rak si. Cutikah Esau cu ramvaih thiammi a si, voikhat cu ram a vai i a rak tlun bak ah khan a rak tlun bak ah khan a nau nih rawl a chumh cuahmah mi kha a hmuh i a nau sin ah a timi cu kha a nau nih pehang a rak chumh i ka nau ka paw a ṭam tuk, cucaah cun na chuanmi pehang kha rak ka pe law a ti. Cutikah a nau ve nih a timi cu a kan pe kho lo, kan pek ding a si a si ahcun fopa sinah kha rak ka pe hmasa a ti. Kha hika hmun ah fopa sinak hi hlan lio mi hna nih cun an rak upatmi a si. Fopa an rak si ruangah hin ro hna hi an rak co i bianabia an pa kha ralbawi a si. An pa a thih bakhan faupa na khan a vun chang colh, amah rian kha a vun chan colh tikah amah faupa kha ralbawi ah a vun kai. Cutikah thluachuahnak tampi zong kha an rak co ti kha si. I tuchan ahcun faupa kha ro an co ve ti lo i faupa hna cu rian an ṭuan khawh cang caah annih cu inndang ah va chuak ko hna seh tiah nupa ro ngei loin a chuakmi hna zong an um i ro a cotu taktak cu ngakchia ngakchia bik kha an rak si tawn. Sihmanhsehlaw hlan lio caan hin faupa nih ro an co tawn tikah hin hika hmun ah Jacob zong nih faupa si dirhmun kha a duh tuk. Ro ka co ve lai, ka pa nih a ngeihmi ro hi ka co ve lai ti aa ruahchan ca khan faupa sinah kha rak ka pe law cu na ka pek dih hnu lawngah cun hi ka ngeihmi pehang hi kan pek lai ee, na khim lai i cuticun naa nuam lai ee tiah a ti. I Esau nih faupa sinah kha zeihmanh ah a vun ruat lo. A ka um sawsawh ko hi ta. Tlawmpal ahcun ka vun thi ko lai. Cucaah cun faupa ka sinah khi zeihmanh san a tlai lai lo. Cucaah cun i lak ko ti a naupa kha a rak pek. Hika hmun ah Esau nih faupa sinah kha ruah huaha lo pin khan a rak zual. Phungthluk bia 16 23 chungah kan hmuhmi cu mifim nih cun bia a chim hlanah a ruat a ruah hmasa. Cucaah a chimmi cu hmual a ngei ee ti. Mifim nih cun bia a chim hlanah a ruah hmasa. Cucaah a chimmi cu hmual a ngei ee ti. Jacob nih bia a chimmi hi ṭha tein a ruah. Hi ka upa nih hin fa upa sinak hi a ka pek bak a si ahcun ro vialte hi keimah ca si timi kha a rak i ruah caah a upa kha a rak hal i a upa bal nih khan zei ruah huaha loin bia a vun chim tikah cun fa upa sinah kha a rak zual ai. Phungthluk bia 12 18 chung zongah kan hmuhmi cu ruah set loin biachimmi bia nih cun nam chunh bangin mi a chunh. Sihmanhsehlaw mifim bia nih cun hma kha a damter ee ti. Nifa kan nak zong ah hin zumtu kan si kan ti ko natein bia hi kan rak i sum tawn lo. Bia hi i sum loin kan thinlung ah a rami paohpaoh kha kan vun chim tikah cun a caancaan ah mi ngaihchiatnak, mi a ngaih hna kan chiatter, a caancaan ah mi hna kan ṭahter, a caancaan ah mi an thin hna kan hunter. Hihi ṭha tein kan ruat a si ahcun bia hihi ka chim hnga dingmi hi, bia ka chim hnga dingmi hi a ṭha maw a ṭha lo timi kha kan vun ruah lai i ruah bu tein kan vun chim a si ahcun mi nunnak zongah ṭha tein rian a ṭuan lai i an ca hnangamnak a si lai. Cun phungthluk bia 4 rana 23 chung zong ah kan hmuhmi cu na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka ah cun nunnak celhti kha aa put. Na thinlung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka ah cun nunnak celhti kha a put ee ti. Na thinlung ṭha tein na ven lo Esau bantukin na hmuhmi kha na duh colh, na ruahmi kha na chim colh a si ahcun khakha na caah ṭhatnak a si lai lo. Sihmanhsehlaw na thinlung a ummi te kha ṭha tein na chim a si ahcun makha na caah nunnak celti a put ee ti. Hika hmun ah ṭha tein kan vun zoh ṭhan a si ahcun nifa kan nunnak ah hin Esau nun maw kan lo Jacob nun timi te hi ṭha tein kan i check hi a biapi ngaingai. Ṭha tein kan i check lo a si ahcun kannih zong hi mual a pho ding kan si ko lai. Job 31 relnak 7 chungah cun lam khan ka ke hlan cu a pir i ka lung nih ka mit kha a zulh i ka kut ah khan hnawm aa benh ee ti. Kan lung nih hin a vun ruahmi kha kan mit kha a pek. Cu kan mit nih cun kan kut kha rian a vun fial ve tikah cun ṭhatlonak kha hnawm kha aa banh ve cang. Cun hika hmun ah Proverb 23:31 zongah hrai cungah sen kilkel tein a ummi tleu dildial tein a lang i vun dolh ah nal ngai in landaw a simi zu khi va zoh hlah law ti. Tihin na vun zohnak ah khin zu te khi mi nunnak ah a suaisawng ngai, mi nunnak khi a la ngai. Mah zu te khi a yawng zong aa dawh i hrai chungah vun um tik cun mah zu bak ka vun din lai i hika hmun ah duak tiah ka kaa chungah a lan lai i ka chung vialte hi a dam dih lai tiah na rak ruahmi kha zu kha a zoh hmanh in va zoh hlah law ti. Hika hmun ah Esau nih cun a hmuhmi cu zeidah si? A senmi te kha a rak hmuh. Cu a senmi cu kam khat len duhnak thinlung kha a vun ngeih colh tikah cun hika proverb nih cun khakha cu a zoh hmanh in va zoh hlah law ti. Khatikhan na vun zoh a si a si ahcun zei kan ti lai? Fater sinak na sining a zuarmi kha na si ve lai ee ti. Nihin ni caan ah fater sinak Bawipa nih a kan pek cio. Bawipa nih hin kan cungah thil hi a kan pek. Fimnak a kan pek, thiamnak a kan pek, kutke tlamtlinnak a kan pek. Kanmah le kan si khawh tawk tein kan ṭuan khawh hngami Bawipa nih kan ca a ṭha bik a timi kha a kan pek. Hihi kan hman thiam lo, kanmah pumsa duhnak caah kan hman. Pehang min men ah kan duh. A senmi min men ah kan duh a si ahcun hihi kan caah rawhnak a si. Fatel a zualmi, fatel dirhmun a zualmi bantuk kan si. Bawipa nih a kan pekmi kan thil ti khawhnak kha amah sunparnak caah hman loin vawlei pumsa duhnak ca, Satan pennak ca tu ah kan rak zualmi kha a rak si. Cun a pahnihnak ah vun chim ka vun duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun Esau cu sakah a thiam. Sa a kahmi kha a pa nih a ei tawn tikah cun a pa a lung aa hmuih tuk. Voikhat cu a pa a tar tuk cang i a pa kha khua a hmu kho ti lo. A fa upa bik Esau a au i ka fapa Esau rak ra law ramlak ah va kal law cuticun sa kha rak pu law rak ka dang law thluachuahnak za kan pek lai ee ti. Esau nih cun a ralthuam kha aa lak, a hriamnam a vun i lak, a thil tikhawhnak a vun lak i ramlak ah a kal. Pasal bak si ve. Kha bia te he chitiah zeitindah ka pa a lung ka lawmhter khawh lai, zei sa dah a ṭha bik lai ti amah a si khawh tawk tein aa zuam. Mah a pa nih bia a cahmi te kha Rebekah nih a vun theih i e kha upa deuh nih ro a co cang lai, thluachuah vialte a co cang lai caah Hi keimah ka dawtmi Jakob hi bia ka chim lai ti. Jakob cu a vun auh i, Jakob ka fa rak ra tuah. Na pa nih na upa cu ka duhmi sa rak ka pe law thluachuahnak kan pek lai a ti. Cucaah cun na u a rat hlan ah hin dum chung a ummi meheh pahnih kha va la law rak that law hika hmun ah kan chuan lai i na pa kan pek lai, na pa thluachuah cu nangmah sin a co lai ti. Jakob nih a ruahmi cu ka nu cutin kan tuah a si ahcun a ṭha hnga maw? Kei cu ka u bantukin hmul a ngei lomi ka si. Ka pa nih ka kut hi rak ka tawng selaw, ka tak hi rak ka tawng selaw, thluachuahnak tu si loin chiatsernak tu pei a ka pek ko lai cu ti. A nu nih a ti vemi cu ka fapa kaan chimhmi hi tuah ko. Chiatsernak na cungah a tlun a si ahcun keimah tu nih tong ko ning a ti. Cu tikah cun a si ahcun ka nu na ka chim bantukin ka tuah lai ti. Cu tikah a ngeimi saṭil hna cu a vun thah i an nufa in an vun chuan tikah cun ṭha tein an pa sinah a va kal i, kha ka pa, na fapa ka ra cang. Kan pekmi sathawthaw hi ei law, kan pekmi dinti hna hi ding hna law, cuticun thluachuahnak cu rak ka pe cang, a ti. A pa nih a lunghring, ziah cucu Esau a si ṭung lo, aw cu Jakob aw pei a si cu ti. Is Isak nih ka fapa rak ra tuah, rak ka naih tuah a ti. A vun naih tikah a tak hna kha a vun tongh. A nu nih Jakob a kal hlan te ah khan hmul a ngeimi meheh hmul te bantuk kha a vun pek i a vun i aihter tikah cun a pa sin a va kal i a pa nih ṭha tein a tong dih. Ziah na aw cu Jakob aw a si nain na tak cu Esau tak a si ko ee ti. Ka pa keimah ka si ko, fa upa ka si ko. Cucaah cun na thluachuah cu ka pe cang a ti. Cu tikah Jakob nih a upa thluachuah a co hnga dingmi cu a vun hal i cu tikah Isaac nih a fapa sinah cun thluachuahnak a pek. Cu tikah a u a rak tlung ve. A u a rak tlun tikah cun kha ka pa na ka cahmi sa hna hi ka rak put cang. Eidin hna ka rak put cang. Cucaah cun hihi rak ei cang law ti. A pa a lau cang, a thelh cang. Ziah atu nai a pei thluachuah ka pek cang cu a ti. Ka pa thluachuahnak na pekmi kha keimah ka si lo, ka nau a si ee ti. A si maw, cucaah cun thluachuahnak ka pekmi hi lak ṭhan khawh a si ti lo ee ti. Van dapti hna hi a tla kho ti lai lo ee ti. Cucaah cun nang cu na nau na rianh lai, na nau kut tangah na um lai ti. A upa cu a ṭap lengmang i ṭahnak zong nih cun zeihmanh san a tlai ti lo. Hika hmun ah vun lak ṭhan ka vun duhmi cu Jakob hi rak tlai sehlaw cu thluachuah vialte a sung hnga. A u ramlak ah khan a um kal ah khan he chitiah zuamnak thinlung a ngei, tuah duhnak thinlung a ngei. Zeitindah ka pa a lung ka lawmhter khawh hnga? Ka pa nih a thluachuahnak za hi zeitluk in dah a ka hrawmh hnga timi duhnak thinlung a rak ngeih tikah ṭha tein rianrang tein an nufa tein rian an ṭuan tikah Jakob nih hlawhtlinnak a hmuh. Esau cu a tlai cang. Nihin ni kan nun zong ah hin zei hi dah ka tuah ding a si, zei hi dah zeitindah kal ka hlan ding a si lai, zeitindah Pathian mithmai ka kawl khawh hnga timi hi caan tampi pe hna usih timi hi ka duh. Biakinn kan kal hnga tik zongah thaizing cu pumnak a si lai kan ti si ahcun zingka te zong in kan tho lai, dawl kan kal lai, rawl kan chum lai, kan i kholh lai, kan i ṭam lai, biakinn hi tuan tein phan hna usih. Duhnak thinlung ngei hna hlah usih. Cheukhat cu biakinn rat hman hi kan tlai. Biakinn rat kan vun tlai sual a si ahcun Esau cu a tlai cang i thluachuah vialte a sung bantukin kannih zong hi thluachuahnak kan sung sual lai. Cucaah cun Bawipa mithmai hi kawl hna usih. Thinlung i pe hna usih. Caan pe hna usih. Jakob cu amah nih tuah khawhmi a ngei lo nain a nu nih a nu chimhhrinnak, a nu cawnpiaknak kha a vun i hrawm tikah cun fopa sinak vialte zong kha a co ko. Nihin ni ah Pathian fa kan sinak hi nihin ni ah kanmah tuah khawhmi hna a um lo. Kanmah nih zeihmanh kan i phut lo ah Pathian thluachuahnak hna hi kan co. Hika hmun ah kuatkhatnak Korin a ngan pakhat relnak 27 ahcun ku le ka nau hna, Pathian nih a rak in auh hna ah khan zei bantuk mi nan si kha philh hlah u. Minung hmuhning lei in ti ahcun a fimmi le thil a ti kho lomi le upat hmaizah awk a tlak tlak a simi cu tlawmte lawnglawng nan rak si. Relnak 27. Vawlei nih zeihmanh a rel lomi thil Pathian nih a thim thengnak cu mifim mi kha an ningzak seh, an ningzak seh tinak caah a si i vawlei nih a del tiah a timi a thim thengnak cu miṭhawngmi le thil ti khomi kha an ningzak seh tinak caah a si ee. Cucaah cun Pathian nih a kan thimnak hi nihin ni ah naa fiang ve cang maw? Jakob zong cu amah a sinak ah zeihmanh tuah khawhmi a ngei lo. Sihmanhsehlaw hika hmun ah upa fopa sinak ro a co i fopa sinak thluachuah vialte a co bantukin nihin ni zeihmanh lo a simi, dawdaw a tlak lomi, san a tlai lomi, nihin ni ah Pathian vel thawngin thluachuakmi kan sinak le Pathian kan i hngatnak le Pathian lei ah kar kan hlannak hi biatak tein thazaang vun chuah hna usih. Hebrew 12 relnak 16 chungah cun ahohmanh nih nu le pa sualnak tuah hlah u, thlarau lei thil ah khan zeihmanh i a rel lomi Esau bantuk zong si hlah u. Annih cu rocotu sinak kha rawl voikhat ei men ah a zual ko. Nan hngalh bantukin a hnu ahcun a pa thluachuahnak kha hmuh ṭhan duh hmanhsehlaw a hmu ṭhan kho ti lo. Mitthli tla in ṭahhnawh len hmanhsehlaw a tuah ciami kha a thleng kho ti lo ti. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa nih a kan duhpiakmi cu amah thei bu tein, amah nawlngai bu tein kal ko hna usulaw kan phu kan tawk lo thluachuahnak hi nihin ni ah a fale hna kan cung a tlung ko lai timi te hi tlawmpal te Pathian bia he pehtlai in vun chim ka van duhmi siseh law kan chim khawh tawk kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh. Amen.